Hablamos de portabilidad, como dicen los asiáticos. Una imagen vale más que 1000 palabras. Esto es lo que está sucediendo actualmente. Irse para el lugar de trabajo con una máquina portátil. Este es el caso de un inversor con una carga de trabajo de 160 amperios al 60%, donde puedo trabajar tranquilamente electrodo de octavo durante todo el día. Fácil manejo, liviano y versátil.